Det longri kachingthur dunji aphan lapen khei kepaphrang dunji aphan pulote toklang ahin paphrang dunvek nangji. Toklang ahin kepaphihup akhei ke komentune ta chingthur dun un-e. Labangso alamthe abangke Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi ahin pen kamatha parsik ponsi kachingthur kenangsot along khei kepaphrang dunji aphan abangke toklang ahin paphrang dunvek nangji pu mathasi constituency arlo ke-ongdung lo kecharli ponji aphan school ahem kimrang ponlo. Bangso ahut longle phelang adui ahoi kachiraikomji aphan abangke longle ahoi along kachingthur asai mo klemdamvek nangji pura Diring ahavar Thengkur Terang arong asonson jasemet Golaghat pen Karbi Anglong ahoi along amatsi Eklavya Model Residential College thihek pen EMRS kimrang ponsi non an phan 70 an patang pontanglo. Lasonthotsi Dolamara ahavar along Netaji Subhas Chandra Bose Awasiya Vidyalaya Residential School and Hostel keduk kelak lo kecharli kangtonkok so-arlo atum aphan Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya pen kedanglok Duarbagori constituency angkang ahavar tin along amatsi toklang kepachingthur ponji aphan school ahem kimrang piponlo. Halapu anchot kalisi Richard Tokbi, Education EM mandet pen Karbi Anglong chot kalisi West Karbi Anglong arlo a constituency tin along sitame a school tin along humri damsi higher secondary lapen matric asatlang along sitame penang an asong an mate angsong an palidunlo. EM Richard Tokbi methang aphan chematha chotche pen rat aphan kaike kamathaver abangphu. Alangli keklem kedam kemesen ajok EM Tokbi aphan ke-ongdung arat atum kachoro sitame pajirpon rinti. News report, Karbi Anglong Live.